Organizasaun sosiedade sivíl liuhusi Asosiasaun HAK konsidera kada períodu governasaun gasta osan barak hodi halo estudu ba dezeñu projetu boot sira, maibé labele implementa lalais tanba planu integradu la iha. Lalika hakodak be redezeña ne'e ba aeroportu de'it. Ya, ita-boot sira lembra, wainhira kuandu estrada ida be rai-fuun ninian bá ne'e. Basta, ne'e? Ha'u bele ko'alia diretamente. Fidelis Magalhães bá lansa iha ne'ebá. Depois sira halo ulang fila fali, loos? Lalika ida-ne'e de'it. Ita atu ko'alia tan buat ida be urbanizasaun be atu halo uma ne'e. Ne'e planu iha, gasta osan lubuk boot, tékniku mai tiha ona, depois ita lakohi, ita rejeita fila fali katak ne'e governu anteriór ninian, la'ós governu ida-ne'e ninian. Ita sempre buat ida-ne'e. Ne'e lalika de'it ba aeroportu, ita ko'alia mós hanesan. Partidu ida manán, partidu sira seluk mak ita be kena sai hotu kedas, partidu ida mak ukun. Ita ko'alia de'it ZEESM, aeroportu la bá ne'e. La to'o? Ha'u ko'alia temi nia naran, José Luis bá iha ne'ebá ne'e, lori lubuk ida. José Luis la iha, Arsénio bá, hasai hotu kedas, troka fila fali. Ne'e la'ós buat foun. Ne'e la'ós buat foun. Mós ba iha sosiedade sivíl hanesan HAK atu hatete de'it. Tempu ne'ebá se planu ida di'ak, planu ida di'ak. Lalika provizoriamente hapara lai be investe ba iha aeroportu Suai ho Oekusi. Nusá la tau iha be ne'e, ne'e aeroportu internasionál. Ita nonook hela to. Dezeñu ne'e dala hira ona. Ita atu hakarak hatudu ida-ne'e, ha'u atu hatete tan dala ida, mandatu besik hotu ona. To'o bainhira, ya, ministériu, loos, ministru rasik deklara ninia statement di'ak tebes, ne'e ka lae? Mandatu governu, nonu governu ida-ne'e mak sei atu lansa aeroportu ida-ne'e. Pergunta sira, fiber optic ne'e bainhira mak mai? Esta ne'e pergunta ita-nia. Bainhira mak mai para internet ne'e la'o lancar ona. Ita ko'alia ba aeroportu. Se aeroportu mak ema bá scan, be ema nia be ne'e la di'ak, ami foin lalais tama mai de'it tenke preenxe manuál.